VitiFM.com.fj. VitiFM, ikamida kay Kachi. Salin ka kamura kena VitiFM. Serta dengan wekem ni na bewekani ndo bodo tigo mayan mataka binaka nindai mataka rere binaka tukan raki and then ndo magatigo na singa binaka ni ko ngodi na nandaru Serekali Namaki klani bunga wekem ni ndo na magatigo mayan kena yawa en bi mataka keda sara ko ngon ndo bo binaka bunga lebuti ko na bikadao en buko ni Serekali ngote ndo tagitigo mayan go italano andina na singa binaka ni kuah ko ngon bikem ni talangana ndo kita bitiko mai bola na Serekali email my maria@vitfm.com.fj kita una na magito kana yongo na BOBULA ni VAKANANANU mbang yembuto karui vakano mundi galobi na ua tale ninga lili suaki na ndondomo me mate wa kaisi isa sombo au na dengu rawambekali ebreli ni ndua walu mai viti ki wawalangi nangu loloma ke nandina mo kauta tuyani. Sautu ni wale me veivu ke o New Zealandi wawa mai na ya wato me kania na vendina ti. O kodavo na vanua e na lasa samburoro. Nrakinduindu e durumi e lomamu sabu solo. Veise mati e na mona liwa sa talanrondo mai nei maui o wonida sa mata wanono. Mai vale o lomani niu ngonen duambao. Marangeti e wosivi mai veitaki nao. Lengango sa dangilenda e mailiwa viao. Kau tauritunga me baka nambuni bao. Sasanga keda ni veitaratara vei ko sadavuka. Ni sanomi na kilombeka nga mo samunduka. Luku i kolo ni ndatuwo na ilongo sakarusa. Dina dhabambeka sa daunritiko mai murotu kulang. Noi medingo mitale nandondomongo. Sewa nyo dhurititu e nanomo nganganolo. Nungu mata ni singa tambonaki mainao ni serau dila tomanda endai e sambuto. Au baga isa ni mosiongo sa senga ni dengu. Sa moto sai dhurumbaskata na ya tengu. Noi mendaru tarawa tatali nandika ni neonga ikebo. Vola keina kalo me usuinga ni seremo. Rosaiwa rua lima sangai saumi na nongutaro. Kosanan romo ke nandua tani na kalo. Na songo levu ni wagamau au sarawa na yalo. Wurume mea na utongo ni kanaworo na ya wato. Ke muinano misa mbula tunde itu elomango. Rendre me ngwele dawa nindrengati wakawato. Me asibi mbeka ngana veikau me wangai kalo. Endai au sambo mbulandina tu ni VAKANANANU. Isa nongundina e kolotaki me lutun romo. Rendre me kunei ni wunitaki ena ya moto. Sabaka au diri ka senga na yanu e voto ni watangi da tunga na eloka ni mata ni wono. Me no se ambeka vei na lenga e adono. Me tonga na i lalakai VAKANANANU le wongo. Au na talau waka kere wa ka senga tale me wo. Tali mangitaka na kadauni ngao e na kena i dodo. Awe kamni na vivakani ndo wudu tiko mai na singo vinaka nindai na nondaru Serekali mai dingo miratu gana kena yawa e na nomuni salnika kambura kena VitiFM. Kuni ngole dawa. Wala na nomu Serekali. Nga email tang mai via maria@vitfm.com.fj. Wa ano be surati ngai na magtal